Okay, guys, so na TapSwap be this. So when you don follow that TapSwap link to register for TapSwap, e go carry you come somewhere like this. You go see this code, na so e go be. You go see your 500. This 500 now, na the amount of times wey you go tap. If you dey tap, I say see 500 now. You tap one, you see, e go reduce. See say as you dey tap, e dey reduce. Now, to get more points, because TapSwap go close on 30th. So for you to meet up, because like the way Notcoin be now, na people wey mine from 5 million points, 5 million coins above wey dem come convert, na dem really make something. So for TapSwap too, if you wan make something, at least tap from 5 million above, 5 million, 10 million, 15 above. So now for you to get more this thing, to tap more, you go your task. You see task, you go see different task. Now some of una wey go register now, una no see plenty plenty task like this. So if you wan see plenty task like this, download VPN. Get one VPN, na free, Thunder VPN. Download am for Play Store. If you download am, you go dey see plenty task to do. But if you use your normal Nigerian network take run am, you no go, na only two task you go see. So now see this task now, na point wey you go get. So each task, complete am. Make sure say you complete am. Now join our social, connect your Solana wallet, subscribe. So all these tasks, do am. This Solana wallet now, download Phantom wallet. E get one wallet they call for Play Store, Phantom wallet or Solflare. If Phantom wallet no gree connect, download Solflare, connect am. You get do all these tasks, e go give you enough points. Now see leagues. You go this league first of all. As you dey enter, first claim this 1,000 first. This league be say the stage wey you dey. So as you claim am now, e don increase. Now make I do some task so that I fit boost my earnings wey I go get. So start mission. As I say, as you don start mission now, join Telegram chat. You go click go. So when you click go, e go carry you go this page. You click join. Make sure say you join am, because so that if you dey do check, e go check well. So you fit click the first check. If you no do, e go tell you say make you wait for 30 seconds. So wait. As you dey wait now, go the next one, click go. Follow them on X, that is on Twitter. You follow, you go back, you click check. Now e go tell you the same thing. Now just wait now, you go see am. Maybe if this 30 seconds count finish now, I go click and claim the points. Now check, e don done, e don do. So now, while you dey wait for this one now, you fit go another task. While you dey wait make this 10 seconds complete, you fit go another task, or you fit wait make e complete so that you go just claim your points. So check, e don do. So now click finish mission. You don get 300 coin already. So now I don show you one of the tasks now, how to do one of those tasks. Go your boost. You see this boost wey dey here, na where you go take boost your points be that. Now I get 300,000 coin already. So wetin I go do now, first of all, I go first buy this tap bot. This tap bot be say whether you dey online o, you no dey online, e go dey mine for, sorry, if you no dey online, e go dey mine for you. So you no need to dey 24 hours online dey tap. Hand go dey pain you now. So first of all, ma first buy am first with 200,000 of the coin. So I don buy now. So as I dey now, even if I go offline, come back, I go see the amount wey the thing don mine for me. Now recharge speed. This recharge speed be say, this as I dey tap so, una see say my 500 don reduce, abi, for down. Now this recharge speed be say, if I boost am, if I boost this recharge speed now, the thing go dey quick, dey full pass the way e dey do one one so. So you see am one one, abi? So if I click this boost now, I tap recharge speed, I click get am. If I go now, una see say now na two two e dey count. E don dey count two two. If I go again, if I boost am, maybe with 10,000, the level 3 na 10,000 of the coin, you go see am, e go change. See am, e don dey na three now. So now, see am, na by three now e dey count. So now I go still go back this boost. I still get 90 something now. Make I use am play small. Now, multi-tap. This multi-tap be say this one one wey you dey tap so, you need to increase am. You no fit dey tap one one. How long you wan tap? So I increase am go level 2. I increase again go level 3. I increase. I wan make I dey tap plenty. So 8,000 at least. Make I dey 16,000. I don tap well. So now, see now, na eight now. If I tap one, na eight. Now you no need to dey tap with one hand. Na mistake wey some of us do. We no know say they dey tap with plenty hand. You fit tap with one hand, two hand, three hand. See am ba? You fit tap with four sef. See, you see say as I tap with four now, na one time, sharp sharp. You see am? If I just tap now, sharp sharp, the thing. Now this 500, I don already upgrade. I see say this 500 now, e too small for me. I go go boost again. I need to increase my energy limit. Na that one now be the energy limit. I go increase am. I go buy level 1, I buy level 3, I buy level 4, I buy level 5. Make I buy reach level 6. Or make I increase am well well. So now I see say now na 3,500 now. 3,500 now. E don come from 500 now. I don increase my energy tab to 500. So now I go back to boost. I go back to boost now. Now I see say everything wey I use here now, na just from one task wey I do. See, I still get other tasks wey I never do. So by the time I do all these other tasks now, I don dey arrive be that o. So this recharging speed now, I need to add. I need to add. But before that one now, make I show una other. Now this tapping guru now, this tapping guru be say, make I show una how e dey work. You dey get three of this tapping guru every day, every 24 hours, you dey get three of the tapping guru. Now, make I show una how tapping guru now dey work. You see am, e dey multiply your coin by five times for 20 seconds. So see how you go take, if you click get it now, that your four hand now, you don click get, that your four hand now, use am tap. You see, una see say now, I dey tap, instead of eight eight now, I dey tap 40 times four. So as you dey tap am like this now, e go dey go. This thing wey be like thunder for the body now, show say your tapping guru still dey on for 20 seconds. So una see am ba? So my tapping guru don finish. I get three. I dey always get three. I dey get three every day. So I go back again. I see, you tap again. You use all the three. Make sure say you dey use the three. So all these things go dey boost your points. Now, if una see, I start with bronze. Now I don enter silver. Make I go my silver. Go back to league. You see say red don show for league. E show say I don enter silver. I claim my 5 point again. So make sure say all these things you dey claim am. No dey joke with your points. You see, I still get one tapping guru. Now this full tank now. This full tank now, una see say make I use all my tank finish. Una see say now I dey, my this thing don come 11, dey count small small, 21 now. I wan full am sharp sharp. But see, if you wan full am, but if you wan use this full tank, the best way to do am be say, increase your energy limit, make e go well, make e go far. Now as you don increase am now, I don increase am go four five now. I go come full tank. Now see say I don full tank now. Instead wey I go dey get 500 now, I dey get 4,500. Now if I use my four hand now, you go see as I go exhaust my tank quick. So all these things wey you dey do now, na how to get high points. So if all these ones now, I just dey show you, make you see how you go take get the, make you no go dey tap one one, dey say, make I do one task so that I fit get 100. Make I do this 300 task so that I go show una that recharging this thing. So go check, join, go back again. I'll do this other one too. Follow. You follow am. You go back again. Check. While dem dey check, you fit go back, continue your normal tapping, dey tap with your four hand. Just dey tap, dey go. See am sharp sharp now. I go dey get. So this video long. Why e long be say I wan show una everything. And again, as you dey move from one stage to another, you dey get points. So no dey joke with that point. First of all, no joke with that tab bot o, because that one now go dey mine for you automatically. So I just dey tell you now, and you fit refer people. So you see, zero referral. So if you no get, you fit refer people, invite your friend. Click on this invite your friend. E go send you referral link. Copy that referral link. You fit use am dey invite your friends. As you dey invite your friends, you go dey get more points. Dem dey give you more points. So na so you go do am. Make sure say you use VPN. Dey use VPN. VPN dey open more. You change your location to US, UK, change am. So you go dey see different task. If you now wey use normal network now, if you open this thing, you no go see plenty task like this. But if you use VPN, change am to US, you go see more task. You go get more task as a Nigerian. So basically, na the main thing be this wey I don tell you for this video. So if you follow instruction for this video, you no get any wahala. So no forget, follow my page. Follow my page because I go dey do video on other tasks also, all those Telegram tasks, testnet and SocialFi. I go dey do videos on am, dey put una through. So na so e be. No forget to follow my page. Na so e be.